nggak ada suara pemiliknya, yang ada cuma suara kicaunya. Luar biasa Kota Langsa. Ajab Juara satu tadi apa Ajab? Tahu ya? Ini tiket mulai 1 juta tanpa ada suara manusianya. Luar biasa. Inilah orang-orang paling faktor, bukan burungnya aja faktor, burungnya orangnya faktor. Tiket 1 juta tanpa suara, adem. Ya, Agus, korlap dari Pekanbaru, ada yang dari Karanganyar. Tidak ada suaranya, tidak ada suara kicaunya. Penonton terbaik panjang masa nih. Apa tuh? Ini dulu ya. Luar biasa, Jos, tanpa suara. Inilah di kota kami, tanpa suara. Padahal pembatas dengan gantangan cuma berapa meter aja. Kacer kiset 1 juta. Gandeng kali om. Ya asik banget dengerin suara kicau. Cuman yang ada terdengar suara kicaunya tanpa suara ya. Siapakah yang juara di kelas bergengsi ini, tiket 1 juta?
ya. Juri lagi siapkan nominasi. Luar biasa untuk dikelaskan sertifikat 1 juta penilaian tidak selesai seluruh ajuan juri sudah masuk ke bola. Kita akan saksikan bersama siapakah yang menjadi terbaik di kelas kacang 1 juta kelas bangsa. Kita akan saksikan bersama kelas yang sangat mengambil unsur bebaran jantung yang luar biasa. Kalau tidak percaya tanya kepada para pemainnya. Menilham gimana perasaan Anda? Kelihatan dari wajahnya, tapi masih bisa tertawa, masih stabil jantungnya berarti. Luar biasa, ini hebat 1 juta. Siapanya yang menjadi terbaik untuk di kelas ini? Dan memang esok kita sendirinya yang di atas seperti ini anteng kita semuanya, bukan karena ini piala dan tidak mungkin agak sangar kita negara kami karena banyak aparat di sini, tapi kita selalu lihat buat pertandingan berikutnya seperti ini luar biasa menjadi barometer betul itu di layarnya. Mudah-mudahan bisa terwujud event-event seperti ini tanpa suara teriakan, mudah-mudahan bisa termotivasi buat kita seluruh Supermania yang hadir di sini. Oke, setelah ini persilakan di kelas loh total tingkat 100.000 kelas wali kota. Oke, untuk penyerang kita langsung ke rekrut untuk juara 1, 2, dan 3. Set 1 juta. Penontonnya. Lima yang terbaik, 5 nominasi. Kita akan lihat kemanakah bendera nominasi akan ditancapkan. Terbaik. Aku dah. Lima terbaik sudah dipancarkan bendera nominasi kepada 5 terbaik. Hatinya sudah plong, yang belum beruntung tetap sabar.
yang menjadi juara di kelas kategori ringkas 1 juta jatuh di cabang 1, 2, 3 dari Bernun Aceh.